Цебесеб иргаялда баркула, цинги гьаб росдал жамагӀаталда гьазул гьаб данделъи, хасго лъималазе кьолеб сайгъатал. КӀиабизеги нилъеда лъази ккола обществоялда жаниб кӀудияб роль кьолей гӀадан эбел йикӀин. Эбел ккола жиндасан анбиял, русулал Аллагьас рахъизарурай гӀадан. Эбел ккола жиндасан бергьа-бергьарал гӀалимзаби, вализаби, шайихзаби Аллагьас рахъизарурай гӀадан. ХӀакъикъаталда Къуръаналда жаниб Аллагьас хъваниги, бихьинал къуватал ругин руччабаздасанин абун, амма общество эхетиялъе бищун кӀудияб роль кьолей гӀадан эбел ккола. Нилъ балагьараб заманиялъ тарихалъухъ, ал-Имаму АхӀмадги вачун эбел мажгиталде уланила, гъос как бан лъугӀизегӀан къватӀи чӀуланила гьитӀинав чи гъов хӀинкъичӀого вукӀизе. Ва гьединго ал-Имаму Маликил эбелалъ, ал-Имаму Малик гьитӀинав чи чалмаги къан мажгиталде витӀарав вуго, гӀалимчи вахъун гурони нахъвуссугейин абун. Ал-Имаму ШафигӀиясе тарбия эбелалъ кьураб буго. Ва гьединанго Суфьяну Савриясда, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, эбелалъ абураб буго: гӀелму тӀалаб гьабейила, дир вас, дуе нафакъа жинца кунги кьурун гьабилин абун, нафакъа. КӀудияб роль буго эбелалда бараб, эбелалъ какичуриялда квенги гьабулеб бугунани, эбелалъ радакье яхъун дугӀаги гьабулеб бугунани, эбелалъ гъол лъималазда хадуб халги гьабулеб бугунани, гьелдаса кӀудияб бечелъи рукъалъе букӀуларо. Жакъасеб къуялъ нилъер гьал рукъзал риххиялъе сабаб ккола, эбел нилъеца жиндир ролалдаса цоги роль, цоги хӀалтӀи гьабизе тӀамихъ. Нуца халабе, легковой машина бу гӀадамал раччизе, КамАЗ бу груз баччизе, жиб-жиб жоялъ Аллагьас бихьизабураб агьлулъи бу, руччабазеги бихьизабураб агьлулъи бу. Агьлулъиялда чи течӀунани, доб бакӀалда рес гьечӀо фитна цӀикӀкӀичӀого. Жакъа мисалалъе босани, бихьиназ рокъоб хӀалтӀиги гьабичӀого, рукъалъул бер балагьиги гьабизе кколей, лъималазухъ балагьизеги кколей, лъимал гьаридал лъимал каранда хахизаризеги кколей, гъой эбел хӀалтӀизе яхъизе гьевраб заманиялъ гъоб рукъ эхетилищ, эхетуларухъ. Бищун кӀудияб ошибка бу жакъасеб къуялъ рукъ цӀунизе Аллагьас йижарай эбел, рукъалъухъ балагьизе йижарай эбел нилъеца Китаялде щвезегӀан ине гьайихъ. Гьелъ байбихьана нилъер рукъзал риххизе, лъималазул тарбия хвезе, дун гьеб бихьарав чи. Ниж школалдаса рукъуре щулаго, эбел ятулан мунал чурат квенги гьабун, домаха газ букӀичӀеб хинаб рукъги цинги бакун, къачӀан кидадай ниж рачӀинайин амухъ. Нуца халабе жакъа къуя щиб бугеб, яги заказ гьабула квен, яги анкьица букӀула холодильникала жани чурпа, эбелалъ гьабурай жийго регӀуларуго, анкьица кколеб гӀаргьали чурпа бугунани семиялъул щиб букӀулеб? Гьелъ жакъа къуялъ нилъее къварагӀун буго гьал проблемаби решать гьаризе кканани, нилъеца аслуялдасанго решать гьаризе. Мисалалъе босани, гьаб дир тӀад ретӀараб жоялъул гъуркьияб маргъал мекъи банани, тӀасанги гьаб мекъса бачӀула. Гьаб тӀасияб маргъал битӀун бачӀизе кканани, гъуркьияб маргъал битӀун базе ккола. Нилъеца гъоб тӀасияб маргъалал мекъи рачӀиялъул бицун щиб кьелеб, гъуркьанго нилъеца гъол мекъи ралел ругел заманиялъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъал лъималаз гьаде кӀварги кьезе ккола, хасго динияб рахъалъ барахщизеги бегьуларо. ЛъикӀаб жо лъималаз гьабураб маха нуж барахщуге, сайгъат бусе гъозе. Цо гӀараб каналалдасан бихьизабулеб буго щуго лъимер буцуясул щуявго хӀафиз. Ведущияс цӀехолеб буго, иссуда мун хӀафиз ватил гьечӀилан, гъос эбел йигила хӀафиз. Эбелалъ рахъизарурал чи ругила гьал щуялго хӀуффазал кинила. Эбелалъ абун, жакъа къуялъ Къуръан лъазабурас абураб квен гьабизе буго. Эбелалъ абун, жакъа къуялъ лъикӀ дарс лъазабурав базаралде цадахъ вачизе вуго. Эбелалъ абун, пуланаб гьабурасе гъос абураб торт гьабизе буго. Гьагъадинан соревнование гьабун, гъозул щуябго лъимер хӀафиз вугоан. Гьединанго нижее дарс кьулев вукӀарав шейх Фаваз абун, жакъаги Дамаскалда вугев учителас бицулев буго цо гӀарабасул, 14 лъимер вугила дозул лъимер, гӀемерал рукӀигун цадахъ 14-го хӀафиз вугин абун, гьелдаса кӀудияб бечелъи щиб букӀин. Жакъа Дагъистаналъул халкъалъул бугеб проблема щиб бугеб? ГӀемерал гьал гӀадатазда нахъиялъ, цинги цо-кӀиго къуялъул цӀар щибго пайда гьечӀеб рукъ кӀуче, лъималазе кьулеб тарбия кӀуче, гьелъ гъол лъимал рукъу рехун тараб заманиялъ бакараб вай-файги рукъуб, интернеталдасан букьараб чуруклъиялде ине ресги букӀун гъол лъималазе, цинги магӀишат гьабулел эбел-эменги ратулеру, гъол лъимал балугълъараб заманиялъ хун лъималги ратулел. Щиб кьелеб эбел-инсуе буцӀцӀуца лъимал хун хадуб? Нижеца гӀемер абураб жо буго, КӀикӀундерида лъалеб жо бугевха дун, мунагьал чурав инсуца дуниялалъул цо жо кьурав чи гуро вугевха. Минаги нижер русулъ букӀана 14 суналъ эхетун русдада гьеб лъала. Абизе бегьула дуниялалъул щибго кьечӀин абун, амма инсуца дие дуниял рагьулеб кӀул кьуна, ай, нилъеца абухъе дур карточка бугебищин абун, карточках. Гьеб карточкаялъ нижеда кӀвана букьараб бакӀалда дуниялалде инеги, Аллагьас гьеб дуниялги нижее кьечӀо-течӀо къварагӀараб заманиялъ ва Аллагьас лъи хьихьизеги хьихьана. Нижеда рекӀедаса уларо, мискинаб рукъ букӀигун цадахъ мунагьал чурав инсуца абуна, дуцайила, дир вас, дурусу шифагьият лъазабунани, жинца дуе велосипед бусилин абун. Гъос нижее бусана Кама абулеб велосипед, 83-абилеб суналъ 4 гъурущ багьа бугеб, гьеб ккула жакъа къуялъ 4000 гъурущ. 4000 гъурущ. Эбел-инсул гъодинаб гъира букӀизе ккула. Лъимала жакъа гъодинаб жо гьабураб маха, эбел-эмен састарани балагьун чӀулел ругонани, русулъ руго цо олигархас гъосие сайгъат кьезе, гъол чагӀазул лъимер гӀалимчи вахъулар. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, рехсулеб буго, 6 сон барав чияс жинца мадугьалихъиги херай гӀадамалдасан Къуръан цӀализе лъазавудил гӀемерав вухиялъ, инсуца гъолъие анлъуйищ, ункъуйищ рекӀеде гьечӀо меседил гъурущ кьунила монета, амма жинда лъалила инсуе гъоб тӀукӀалъ букӀичӀеблъи. ТӀукӀалъ букӀичӀеблъи. Гьелъ эбел-эмен сахавалъизе ккола гъозул динияб рахъ цебетӀулеб бихьараб заманиялъ, диналъ гурун чи жакъа цӀунулар. Нужеда ккун батанани гӀарцуца чи цӀунулевин абун, жакъа дивизия абун нилъер туснахъазда жани тӀамурал миллиардал кодор рукӀарал гӀадамал. Нилъеда ккун батанани къуватал чи цӀунулевин абун, чанги чи къуват бихьизабулаго разборкабазде ккун ракьулъ турарав. Дин ккурав чи хвананиги гъов шагьидлъун хула, нахъе хутӀаниги гъов бахӀарчилъун вукӀула, гӀадамазул анищги ва гӀадамазул цинги мечтаги бугев гъодинал гӀадамал рахъизе. Гьелъ дир гьари буго, нуж рукӀуге заманабазул кунчӀабаз гуккулелъун. Материя щиб кьелеб, нилъеда лъачӀого тӀаде бачӀун батула херлъи. Хвалил унтулъе лъугьараб заманиялъ щибго гъосда батуларо. Хъулухъ бугесда хъулухъ батуларо, гӀарац бугесда гӀарац батуларо. Единственный гъосда батулеб жо ккола Аллагьасул гурхӀел. Аллагьасул гурхӀалидеги чиясул хьул кин лъелеб, щибго гъос Аллагьас амру гьабураб жо гьабун гьечӀеб заманиялъ. Букьухъе Аллагьас рес кьураб заманиялъ, гъоресал гьурудахъ гъос риччан ругел заманиялъ, лъида ккевилан Дом культурабахъ нилъеца диниял мажлисал гьарилин абун. Мажлисал гьарун гӀелищха нилъеца гъоб дин нилъер гӀамалалъ хӀалтӀизабулеб гьечӀони? ТӀарикъаталъул устарзабаз абухъе, Шамил имам веццун гьелъ гӀей гьабилищин абун. Гъосул мангьажги нухалдаса нилъ рикӀкӀалъулел ругевгӀан заманиялъ. Лъица нилъ гьукъун вугел гӀарамаха яс гӀадатал гьаричӀого кьезе, аварагасул ясалдаса лъикӀай йикӀунищ нилъер ясал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ясалдаса? Лъица нилъ гьукъун вугев васасе жиндир заманиялъ чӀужу ячизе, 24 сон бараб заманиялъ нилъ гьукъун вуго нилъер жагьиллъиялъги, ахӀмакълъиялъги, бичӀчӀунгутӀиялъги, дин лъангутӀиялъги. Нилъер къварагӀун буго нилъ ругеб хӀарщудаса рахъизе, гьел рахъичӀебгӀан заманиялъ 15 соналдаса нуж балагьун чӀа Дагъистаналда букӀине бугеб балагь, эбел-эмен лъалареб хӀал. Жакъа нилъеда загьиралда гьадинан кканиги, жанисахун нилъер расги лъикӀаб хӀал гьечӀо. Расги лъикӀаб хӀалха. 100 ригьин гьабураб маха биххулеб 70 ригьинги букӀун общество кин эхетилеб. Амма дун гьитӀинаб махалъ цӀакъ къанагӀатаб жо букӀана ригьин биххих. Щеха жакъа къуялъ биххулеб? Щегурелъидал Лексусал рачулел руччабиги ругунани, цинги айфонал хъадирккун довехун вуссун васалги ругунани, къасе сордойилан кофейнабахъ гӀутӀукӀун кеп-гӀуркьалда рокъойги хъизаналъул щибго ургъелги миллатги гьечӀого лъималазул кинабго проблема буго дуниялалъул гӀатӀилъи, хӀехьезе кӀунгутӀи, шукру гьечӀолъи. Нилъер къварагӀун вуго нилъ Аллагьасул лагъзал рукӀин лъазе, зобалаздасан ружанхъичӀого ракьалде рещтӀизе. Ракьалде руссизе нилъ ругел киниги, ракьалдаса рижарав киниги, ва гьедин гурунани инсанас дуниял нухда бачуларо. Гьаманица иш бачараб, Наврузица иш бачараб, ФиргӀавница иш бачараб, цунигияз гьеб бачичӀо, бачулеб къагӀида бу дуниялалъ. Цинги Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, халалъуни гӀайибги гьабуге. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.